Levrioù kozh kaezur met n'ouion ket deus deus e lec'h teu. Me a gonte dec'h anezhi dec'h deus ma bro. Anvet Disoursi. Un devezh e oa ur roue en e gastell. Traoù madoù en-dro dezhañ, tuchenn-ki, servijourien. Tout pezh a faote evit bezañ evrus. Met an den-se oa un den trist, un den ankrenet. Kavout a rae hir an amzer. Ne gare ket e blijadur. An devezh en doa lâret d'an toullad servijourien Et vizit ma bro, da wel pezh a gaer, pezh a souezhus a zo, ha deut war c'hiz da gontañ din pezh ho po gwelet. Ha matrese 'zero din un tamm plijadur. Ha setu oan get evit ur bloavezh hag un devezh. Aet a foet bro, gwelet traoù gaer, ar mor, ar menezioù, ar maezioù derc'het mat gant tud ar vro, ar stêrioù, ar c'hanol. Hag da gwel dir un devezh un dra souezhus, un ti bihan skrivet warnañ Ti Disoursi. Ti Disoursi, ha hent-wel. Hag a lâren, piv eo Disoursi? Un den oa 'barzh an ti 'lâr dezhe, me eo Disoursi. Me 'vez graet Disoursi diwin. Oh bon, te 'vez graet Disoursi diwin? Ya, n'em eus ket bet james trubuilh, na n'on ket soñj en em chaliñ a rez ma buhez. Oh bon. Ha setu deuet e servijourien war c'hiz d'ar c'hastell hag roue holl digante. Ha petra zo ezus ho pet gwelet? Ha int da gontañ deus disoursi. Penaos a lâr ur roue? Un den a vann ebet? Disoursi? N'eus bet gwech ebet trubuilh na n'eo ket soñj da gaout, met ez un den gaouiat. N'eo ket posupl. It da lâret an den-se dont da gaout ac'hanon da ma gastell. Met divizout a ran diontañ dont nag an deiz nag an noz. Na da sul na da pemdez. Na war varc'h, na war droad, na dre an hent, na dre ar parkoù, na en ur vont war-raok, na gwisket nag en noazh. Ha setu ha c'hoazh emañ goulennoù digantañ mar zigouezh dont. Ha mar zeu, a lâre ur roue gant un tamm c'hoarzh, roit dezhañ un hanter de ma rouantelezh. Met ma ne zeu ket, a zo risk evit e vuhez. Ha setu aet e servijourien da gaout disoursi da lâret dezhañ gourc'hemennoù ar roue, ar roue zo o c'hortoz ac'hanout. Deus talet en devezh-se Disoursi soñj met n'eo ket posupl. Ne guitae ket se e benn. Tec'h a rae an divizioù zo treiñ en e benn. Krog disoursi da gaout tammoù trubuilh, tammoù poanioù. Ne oa ket ken evit kaout e repoz. Ne zebre ket ken. Ha setu un devezh un amezeg a wel anezhañ 'barzh an netad-se. Met petra zo 'n em gavet ganit disoursi? Oh, lâr disoursi, kollet on. Ha eñ a kontañ yafoc'h d'an amezeg. An amezeg 'lâr din, met disoursi, met se n'eo ket stern mod ebet, se zo aes-tre. Ah ya, aes-tre, gav dit? Ha penaos d'ober? Ah, ma roas din un hanter deus pezh a c'honee, on kont da sikour ac'hanout. Allez, lâr disoursi, marc'had graet. Hag an amezeg lâr dezhañ, met ne meump nemet mont da se Nedeleg. Nedeleg, noz Nedeleg, n'eo ket un noz, n'eo ket un deiz. Noz Nedeleg a zo sklaer, o sklêrijenn. N'eo ket ur sul, n'eo ket ur pemdez, Nedeleg a zo gouel. Krog un tamm da sklêrijenniñ war disoursi. Ha penaos goude mont? Met ne meump nemet tapet ur vag hag ec'h efomp war ar c'hanol. Ha ne n'efomp ket war-raok gant ar vag. peogwir hef omp guzh na war varc'h na war... Ha setu aezetaet un tamm c'hoazh war disoursi. Hag un... Ha pas gwisket ha pas noazh, met lakaomp warnomp roued ur pesked, ur pesketaer. Ne vemp na gwisket nag en noazh pil-blot. Ha setu int o vont war ur vag da beget ar c'hastell. Pa oant en em gavet, disoursi a oa chomet kuzhet hag an amezeg a oa aet dirak ur roue. Ac'hanta, c'houlle ar roue, ha penaos oc'h deuet ? Hag an amezeg da gontañ dezhañ, deuet omp war vag dre ar c'hanol, a-guzh, ha gwell a rit n'en omp na gwisket na noazh. Ha hiziv en Nedeleg ne n'eo na sul na na pemdez na deiz na noz. Ah ya, lâr ar roue, sell aze tud fin. Ah ya, met goteit un tamm. Tri goulenn am eus d'ober dit. Ha lâr din, pegement e talañ ? Peseurt talvoudegezh am eus amañ war ma dron gant ma dilhad kaer ha ma gurunenn ? O, lâr an amezeg a oa a-vaz dezhañ. Pemp lur warn-ugent emezañ. Ar roue 'chom souezhet, pemp lur warn-ugent, ur roue. Ha ya, lâr, lâr an den a-vaz dezhañ. Ar C'hrist a oa gwerzhet evit 30 lur hag a lak ar hoc'h just dindan. Ar roue n'a netra da lâret. Met ur goulenn all. Pelec'h emañ kreiz ar bed ? O, kreiz ar bed ? Kreiz ar bed zo amañ, kreiz ar bed zo en pep lec'h. En bon. Ha eñ, evit diskwel d'ar roue e oa kreiz ar bed e pep lec'h, ha tapet ur volenn deus e chakod, ha lakaet ur volenn war e viz, ha fout pelec'h lakae e viz ur volenn a droe. Kreiz ar bed a oa e pep lec'h. Oh ! Ya, lâr ar roue dezhañ. E bremañ me 'ta ho sorser e vefes ne vi ket evit e respont da ma goulenn. Pas petra on o soñjal bremañ ? Ah, lâr an den dezhañ, c'hwi a zo o soñjal emañ disoursi e vaster. Hag ar roue a oa a soñjal en gwirionez e oa disoursi e vaster. Ah, met n'eo ket, n'eo ket, n'eo ket me eo disoursi, met disoursi zo amañ, deut ganin ha goneet he varc'hed. Ha setu a oa bet forset ar roue da reiñ da zisoursi un hanter deus e rouantelezh. Met pa oant gant kuit, an amezeg a lâr da zisoursi. Bon, graet emañ hor marc'had. Oh, ta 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 ta, lâr disoursi dezhañ, ta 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 ta, marc'had ebet, marc'had ebet. Oh, lâr Nayal, met ur partaj e oa da vezañ, partaj ebet n'houllan klevet komz ebet deus partaj. Reiñ a ran dit tout pezh am eus, me na c'houllan nemet un dra, bevañ disoursi ha bevañ evrus.